Volta a sentimento Uthixo wathi ke masizame xa sikhawula ngale ndima sibe realistic. Thina siyisimnyama isimazeli yokuba sicinge yonke into izakwenziwa thandaza. That is why I'm breaking down one into what the second group was thetha nge-tripartite. I-spiritual part somntu siso esinamandla ukodlula i-physical part yomntu. I-spiritual part of life somntu sinobomi before and after the physical part yomntu. I-physical part yomntu ine-duration. Funda ingeniso 90 yawufika ku-70 ibe lipaso kuyo ngo-50 ukudlula ngapho sibaleka. So sithanda singathandi lo mntu ulindelekile nakawo lokubana onakala. Physical part yomntu kuba ine-expiry date isaseyiva nayo zizinto ezi-expiry date. Sithi xa sithenga ukutya sijonge sishefika ithini i-expiry date ngoba zonke sizibonayo zezokuzivana. Kodwa i-spiritual part somntu, the soul and the Holy Spirit ihlala yona ikhona iqhubekeka even after certain engasekho umzimba womuntu. Xa uThixo esijonga akajongi thina physical but ujonga thina spiritual. Yiloo nto uYesu wagqoba olukhulu wathi ndiyakusela umoya wam ezandleni zakho. Ungonelekile umzimba ebethe amanxeba amahlanu, ebethe imivubo wakhona amanxeba amahlanu. Ilo ntombi njalo kodwa ispiritu sakhe nomphefumlo wakhe westill intact. Ilo lihlobo uThixo luthandela. Yintoni eyamenza wenza loo okanye wabahlala? Ngexesha lokuphila kwakhe uPrey ebeyisa umphefumlo ukutya kumphefumlo. Yintoni ukutya kumphefumlo? Lilizwi likaThixo, yindumiso kaThixo, umthandazo. Abelexesha uYesu sakhumbula ukufana kwakhe emveni ke-40 days wafika uSathane wathi uba umntu nguye unyana kaThixo jika lamanye abezizonke. Walibala ukuba kuna-40 days uYesu ebesonda the spiritual blessing, esonda the soul osuka kuThixo for 40 days and 40 nights. Ebekuthi ngokomphefumlo nangomoya elandele kuphela ngokwenyama. Umoya ke
yomlilo. Siphila kwizwe lezinto ezibonwayo. Nangona sibona siyazi thina ukuba sizomzuzwana, kodwa ukubona kwazo kubalulekile ngexesha lokubonakala kwethu. Kodwa amandla ezinto ezibonayo asuka kwizinto ezingabonwayo. Meaning, i-program yobomi ekufuneka uphile nguloku unomzimba ubonakalayo wongathi ukufa, kufuneka idepemane, kufuneka iprofete umoya kaThixo. That is how we can fertile umhlaba ongekho fertile. Ngoba xa sisebenza sasesifuni sakhe amakhaya, sakhe imizi yethu, sithenge imoto, nokuba sizomzuzwana, usuku lwembeko luyakuthini. Ngoba sinomhlaba uThixo wenza uba ukwazi ukusasteyina izinto ezisuka kuwo. But umahluko ukuthi ngokuba sinamandla asuka enyangweni okwenza izinto ezingenokwazi ukwenziwa zizinto zomhlaba. Andingabaleni ngizamile izikulazo. Ibe impazamo kobomi bethu sichithe iminyaka yobutsha bethu sisenza izinto ezingahlukileyo. Waze uLucifer wawela emhlabeni. Xa efika emhlabeni wazixelela ukubana ezulwini akuzuphinde kubekho ndumiso eyakuThixo, ngoba mna ngenkosi yokunika indumiso kuThixo impilo ezulwini. Ndize emhlabeni ndawufika ndilenze ihlabathi into yam. uThixo wakhetha ukusebenzisa le ndawo acinga uSathana yeyakhe. Le ndawo acinga uSathana umushile. Wakhetha ukusebenzisa idust, ngoba umhlaba uba ngumhlaba ophansi, uthi wakuqhuma ngenxa yomoya uyeke uba ngumhlaba oyidust. Kwezi moto eziqhubayo ufika kubaliwe namhlanje umntu uvalele umhlaba othiwa idust ngenqaba umoya uyaphezulu. uThixo ke uThixo owenza lokho wathi uzawudala umhlaba into yokubana ube nobomi, ukuze uvele izinto njengoba kufundiwe phaya kwiGenesis 1 ezizawuvela emhlabeni zisasteyine umhlaba, nazo zibe nako ukunika ubomi. Xa umhlaba unika ubomi kwizinto ezisuka emhlabeni ophefumulele uThixo, kuzobe kubonakala uThixo wakho emhlabeni. Kukho imithi, kukho ima, kukho izilwanyana, zonke izinto zisuka emhlabeni. Yaye zonke izinto ziphinde emva kwexesha zibuyele emhlabeni. Isilwanyana sonke sikhoyo, whether yigusha, ibhokhwe, inkomo, isasteyinwa yinto esuka emhlabeni. Emva kwexesha iphinde loo nto ibuyele emhlabeni. Ndixolele isitikazi,
Velangu kita sabi ni sunan ay fahu. Kota uji challenge kamoy. Ani tuji ko nawas ini sabi ni khas NPP yang komika ni banci. Yang oke ni dalamnya kita uji. Kota uji ko mereka wajib kau wajib itu di sana dipilih dicat Indonesia mulai oleh pakati kuempong delegasi nyaman punya nasi bahasa kabar. Pasal Saudi oleh macamnya, istana sesuai upaya dari kaum dari kaum berkuasa mengunyah, soalnya sananya, sananya nasi, sananya sananya kisio, nyongke itu semua lagi. Kau tahu yang desain. Dari desain, coba semuanya. Dari semuanya nasi mencuci satu persen sistem mudah, satu full form, sampai full. Bahwa sustain makanan mudah. Kita tahu juga sedang itu punya pulau kita sering sampai satu. Ukur selalu sering mencuci Ukeza logo beio esa kata padufa loknane kera logo uchima izle untabake unalo padu everything the produce unta is sustainable unta ingomo produce unta itei ha pile ko bombayo peruste itole Isa majere, bahwa kakak dekatan diproduksi mulia, uji kawat sampai ini yang kalau wajib uji kau uji, wajib itu masih nanti, habis tak bisa kami, baik pada mereka yang mana mereka, mereka saya produksi, wajib masih Sampai